Hey, qui j'en ai? Qu'est-ce que nous là pas qu'on souffre avec grippe, rhume, tête fait mal et puis fièvre tous? Bon, dis nous bagay. Grippe c'est un virus qui est très contagieux, qui paraît souvent entre l'automne, l'hiver et printemps. Donc, pour nous éviter de toucher par maladie ça ou bien par virus ça, il est très conseillé pour nous consommer ni l'ail, ni oignon, ni gingembre, ni miel, ni cannelle, la loi, etc. Il y a tant d'autres produits. Non seulement produit ça prévenir grippe là et si nous gagnons tout la traiter. Tout c'est dans un mouchoir ou bien dans un coup de bras si toutefois on peut tenir, OK? C'est vraiment important. Lavez mains régulièrement pour capable éteindre virus là, détruire virus là, OK? Et puis si que ou malade ou capable toujours être la caillou, OK mes amis, pour pas propager grippe là, si que ne ou couler de l'eau ou sentir mal pour respirer, mes amis, mettez un masque dans visage. Donc, mais avec qui ça que m'a préparé un sirop pour nous qui contre grippe, fièvre fait mal ça, OK, avec tout là vraiment important pour nous. Ni bon ni pour grand monde, ni pour petit monde, mais petit monde qui n'a tête qui petit monde qui a bas âge pas ka boire. En première position, nous gagnons cannelle, OK? Ça c'est un produit nous. En deuxième, nous gagnons un vaisseau pour nous mettre ça que nous couper. À part de ça, nous gagnons miel, OK? Miel pur, ou après limaquer miel pur parce qu'il y a plusieurs qualités de miel, mes amis. Nous gagnons aloe vera qui c'est la loi, OK? Ça vraiment bon. Nous gagnons oignon violette. Moi prendre deux sacs arriver parfait tout. Après ça nous gagnons l'ail. Nous gagnons citron lui-même on supposé pour un citron qui vert. Après ça nous gagnons gingembre. Mais qui ça l'ail la gagne là-dedans? Il est riche en antioxydants, en vitamines et en minéraux. Il protège voies respiratoires, il défend le système immunitaire et il agit efficacement contre traitement préventif contre grippe que vous gagnez. Et les grippés, pas oublier que il est capable de provoquer ni fièvre, ni tête fait mal, ni tout sèche. OK mes amis? Pour oignon violette là, il est riche en sel, minéraux et en oligo-éléments. L'utiliser pour traiter infections qui n'ont voie respiratoire supérieure, notamment pour les rhinites allergiques ou infectieuses, et les stimuler la défense immunitaire, les séons antibactériels. Gingembre c'est un remède qui est très naturel, qui est efficace pour gorge fait mal grâce à propriétés anti-inflammatoires qu'elle gagne. Et il réduit toute douleur articulaire. Mais attention, si vous prenez des médicaments anticoagulants, gingembre naturel là très déconseillé parce qu'elle a des effets néfastes ou bien des effets négatifs sur la santé. Pour citron lui-même, non seulement il est riche en vitamine C, et il contribue encore toute l'autre fruit vitamine C pour les renforcer défense dans le système immunitaire. C'est un bon antiseptique. Il est très utile pour combattre toute infection qui est liée à portée qui virale. Commencez sous grippe à rhume à tout ce qui tache dans ses voies. Il diminue fièvre là à travers action sudorique liée. En plus mes amis, monde qui fait ulcère de l'estomac ou bien acide, il est très dangereux pour l'utiliser citron trop. Il est vraiment dangereux. Fais attention avec citron lui-même. OK, remettre ça m'a fait ou bien si vous ça que m'a fait, monde qui fait ulcère de l'estomac pas doit trop consommer, OK? Cannelle là c'est un remède anti-rhume. Il est très efficace contre tout virus, germes et bactéries. Il a des propriétés antibactériennes, antivirales, antifongiques. Il améliore la circulation sanguine et il diminue l'inflammation. Qui donc même noter nous capable prendre mes amis. Aloe vera ou bien la loi, il soulage gorge fait mal, lutter contre grippe ou bien tos ou bien plusieurs maladies qui c'est fièvre tout. OK, il indique en cas que ou gain brûlure d'estomac, ulcère, flatulence, constipation, écolite, etc. Qui donc et aloe vera mes amis, li bon pour un paquet de maladies. Surtout le matin ou ka prend un morceau la loi ensemble avec miel ou boili
l'heure levée, ok? Avant manger, l'heure levée, vous capable toujours prendre aloe vera, il est vraiment bon pour santé. J'en ai regardé, moi fin racheter tout produit moi yo, mettez dans bocal là. Quand y a moi prend miel là. Miel là, c'est un bon bagage. Grippe là souvent la cause que gorge nous enflé, surtout si n'a tossé. Les ça, miel là calme toute douleur ça, OK? C'est antibactérien, antioxydant et c'est antibiotique naturel. Je suis capable moi-même moi prends 5 cuillères miel parce que produit vraiment besoin miel là-dedans. Le matin, si nous pas voulons prendre l'autre produit, nous sommes capables de prendre un cuillère miel avec un dans l'ail, nous rachel, ok, nous prenons les ensemble. Comme ça, nous sommes capables de prendre miel là ensemble avec la loi. Ok, mes amis? Comme ça, nous sommes capables de prendre miel là avec un bon citron, nous pirer là-dedans, nous prendre l'eau et puis nous battre, nous bailler. Quand y a là, moi, mettez un petit sel là-dedans pour bali plus goût. Ok, mes amis? Meni, mettons un petit crasse sel. Le cabali plus go. Après ça, moi brasser tout ensemble et puis moi pral quitter le reposer pendant 3 jours ou bien 2 jours jusqu'à ce que zoyon en fait de l'eau. Et oui, voilà, mes sérum nan, j'en suis capable de garder là, zoyon en fait de l'eau. OK, tout ba yo fait de l'eau, nous capable commencer boire. Boire mes amours 2 cuillères le matin avant de manger, 2 cuillères à soir avant nous dormir, est très efficace. Pour même qui a fièvre tout, ou capable chercher feuille eucalyptus, OK, pour capable faire thé. Il est vraiment efficace tout pour fièvre la descendre et ou même tout il y a difficulté pour respirer, il est vraiment efficace pour capable chercher pour capable faire thé pour boire la caillou. Si remède ça a été utile, pas oublier partager le baillon famille, yon amis et puis m'inviter à abonner avec Chanel là. Quittez un like, quittez un commentaire, dites est-ce que vous aimez le produit ça et qui est fait la carrière. Donc c'est bon petit remède ça comme te porter pour vous même qui gagne fièvre, qui gagne grippe, cap tout sans pile, fièvre l'empêche de dormir et bien pas hésiter faire et puis mettez-le dans le frigidaire pour les capable conserver, OK? Pas oublier boire 2 fois par jour, 2 cuillères matin, 2 cuillères après-midi. À bientôt mes amours. Love you.